Il est interdit de fumer ou d'utiliser une cigarette électronique, des allumettes ou un grille. Ce principe de siège ne doit être utilisé que sur instruction de l'équipage. To use it, put your head through the opening. Pour le mettre, passez la tête dans l'encolure. Wrap the strap around your waist. Fasten the buckle, pulling the strap until the life jacket fits snugly. Passez la sangle autour de votre taille, attachez-la sur le devant du gilet à l'aide du clip et tirez sur la sangle jusqu'à ce que le gilet soit bien ajusté. Inflate the life jacket by pulling the red tabs. Pour gonfler le gilet, tirez sur les poignées rouges. It can also be inflated by blowing into the tube. You may only inflate the life jacket once you have left the aircraft. Il peut aussi être gonflé en soufflant dans la valve. Attention, il ne doit jamais être gonflé lorsque vous êtes à l'intérieur de l'avion. Please take a look at the safety card in your seat pocket. Consultez la notice de sécurité placée dans la poche du siège de And remember, in the event of evacuation, you must follow the cabin crew instructions and leave all hand luggage behind. En cas d'évacuation, suivez les instructions et n'emportez en aucun cas votre bagage important. Thank you for your attention and enjoy your flight with Vueling. Merci de votre attention et vous souhaitez une bonne première vie.
Fiumicino Airport, weather local time is 10 minutes past 5 p.m. Benvenuti alla Questo